Райдайдзыстӕм коронавирусы ӕрвылбон бӕрӕггӕнӕнтӕй. Рынчынтыл ивгъуыд суткӕмӕ бафтыдысты иу адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 13 013. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1309 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 562. Ковидимӕ 278-ӕй реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 59 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 12-ӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 664 адӕймаджы. Коронавирус рабӕрӕг 164-мӕ. Реанимацийы хайады ис 59 рынчыны. Аппаратты фӕрцы дзы улӕфынц 36-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та ис 38 сывӕллоны, 11 та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг 16 сабимӕ ӕмӕ авд хистӕрмӕ.